jago. Kenyep cang jago. Beli pules. Bang ni. Bang. Beli pules ni. Ah, itu pules, pules. Nah, dini beli pules di Padang nih. Itu sakit itu. Nah, itu beles itu. Beles tuh. Nah, pules. Nah, kawan, nah. Pules. Sanjo. Ada apa? Ya, ci, begitu pules ngorang, ci. Eh, cang jago. Ya, ci, beli. Ada apa? Oh, iya, ada apa? Ada apa? Bos, ada. Ada apa? Nah. Kéngkén beli nundék-nundék kaya pules. Ada apa? Ada apa? Ci jak brengsek gitu. Ada apa? Boren ci oyong ci. Oyong baji. Beli kal pules. Ada apa? Ada apa ini, apa ini? Jengit. Apa sih? Apa sih? Apa? Eh, ci jak sing ada apa di gumi itu? Jadi, aku sing perlu percaya, jadi begitu. Jengis. Apa? Apa sih ada? Apa ini? Apa? Ci ada apa? Lengis. Apa lengis? Ini, apa ini? Gen. Gen. Weh. Ci sing orang-orang, ci ada di kéné, Dut. Lengis. Beh. Beh, lacur né, Dut. Nang né kéné, usah ngasih gumi ini, Dut. Beh. Kéngkén ini. Aduh. Nah, bang malu, bang malu kéngkén yo. Bang malu. Dut. Yo di tiané raga jak dua. Cak-cak nasa. Cak-cak. Cak-cak. Ah. Hei, hei. Aduh. Wah. Beli orang jiwa. Kawan, jangan, Bek. Eh, baik, barang, barang. Eh. Sira raga. Dut. Enggak. Aja gitu. Ngene. Padah, Dut. Kéngkén. Kisi-kisi, Dut. Kisi-kisi. Main, Dut. Nih, utusan ling ditu ling jagat Dirah, Dut. Oh. Walu natong lah kéné ini. Sisi awai. Walu natong lah sisi, Dut. Wah, utus nih. Utus nih. Oke, cak-cak. Cak-cak. Wani ci cak-cak. Nih. Nih malu takonin, Pok. Napi tujuan mriki? Napi, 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 napi? Tut. Kéngkén. Nih, maro bisa melajah colek-colek tain belek, Tut. Nak kén nguwuh ke jagat Kediri Raja, Tut. Pemara bisa ngadep urut kan, Beli? Oh, ngadep urut kan sana. Oh. Eh. Kéné kena. Yén titiang niki kena satria kéto. Yén nak satria to sing dadi ngajak utusan, ngamatiang utusan dadi. Nah, mangkin ampun tawang titiang mangkin. Né utusan ling jagat Dirah. Woi, jagat Dirah. Dirah. Pasisiané né, Beli. Nah, mangkin kéné. Mriko mulih budal. Mulih, mulih. Orang ditu kan kéné, kan guru ditu to. Déné patih mati. Kal ngenamen éngkén kawisésané I Walu Nateng Dirah. Nah, yén jadi kéto, pang sing yén titiang pelih yén ngajak utusan. Engkén, kamu kan. Engkén, engkén, bani, bani. Oh, iya, ngelawan itu. Engkén itu. Ah. Ngoyong malu yang gitu. Cak-cak. Ngoyong lu. Lawan, beli juga. Lawan. Cak. Cak. Ah. Ruping hilang. Ah. Sing mana cak tu ci cak cak. Weh, pang mana jangan belonci tu. Oh, itu tu. Eh, mara luung bayu apa beli? Buat tinggal cisan. Buat tinggal. Né jagat dé becek jani. Ulian nyén? Ulian nyén? Ulian nyén, beli? Oh, bau utusan-utusan né jagat Dirah. Walu Nateng Dirah lah itu. Wah, ulian Walu Nateng Dirah, beli. Borin. Do waliang lah do mangalijek ulian masih kena. Weh. Itu. Dengan beli? Pangé raga-raga nak pi banyak sing nawang apa? Sing nawang apa saja nak beli? Jani. Keton, keton. Tangkil. Tangkilan, dan Gusti pasti. Weh, kita saja nyak beli. Gusti. Gusti, Gusti. Kagiatane menyingap. Men kénkén Kunto Wijil. Weh, sampun titiang polih natasan mrika ring panepi siring Palungguh Cokor Gusti. Niki tan ja wénten lén. I Walu Nateng Dirah madué kawisésan ring Palungguh Cokor Gusti. Wau wénten sisiané ampun. Tunung titiang, orahang titiang mulih. Ampun orahang titiang mulih. Sisiané. Pang sing nini musak-asik. Mawinan titiang ten prasida. Ten dados. Kematian madan utusan. Nah, yén kéto jani Kunto Wijil. Mangkin punapi, Gusti, pikayun Palungguh Cokor Gusti. Jalan jani dab-daban, nangkil ka Kahyangan Dalem. Ka Kahyangan Dalem mangkin? Ya bener. Wénten napi rika? Nunas ica? Ya bener. Nunas ica. Nunas ica mrika Kahyangan Dalem. Béh, yén sapunika panikan Palungguh Cokor Gusti, titiang panjak muka kalih. Wantah mangiring Palungguh Cokor Gusti. Yén kéto jalan dab-daban, Bagus ini loh. Jadi? Ada, Beli. Ada jegég-jegég. Tadi ada anak jegég-jegég teka ajak dadua. Weh, molah-molah, weh. Dut. Baru iraga kau majalan ka Kahyangan Dalem. Né di tengah jalan, Dut. Né nyadang, Beli. Ada nak jegég-jegég. Weh, jegég, nah, Beli. Kenapa iki, Gusti? Ada nak jegég iki. Kenapa iki? Iki, iki. Yén kéto, unduk kan? Dah malu ngeringuang ané joh-joh. Eh, punapi pikayun Palungguh Cokor Gusti? Né, malu lemes pakat di bakat. Eh, lemes nya. Lemes nak bajang mungkin. Ya bener. Wah, itu ngelemes nak bajang, Palungguh Cokor Gusti sik tiang berguru. Lah, nak bajang lepak-lepak ban tiang. Kan. Eh, segan, Dut. Nengis, Dut. Dut, Ci. Nah. Weh. Jero, jero nak bajang ajak kalih niki. Oh, kéto nak takon, Dut. Kéto. Oh. Sira ragané. Ngujang dini. Celak pat, celak pat, celak pat, celak pat. Celapat, celapat. Oh, celapat, celapat. Celapat, celapat di Rung Gedé. Sing tawang gumi tenget nih. Gumi grubug. Dini aja dadu. Nak ngudiang. Singgih jero atur titiang. Wéh, jero anang sareng tiga, pirengang atur titiang jero. Apang jero tatas uning. Apang jero uning kawéntenan titiang mriki. Inggih, Sayuwakti, Gusti. Bidadari kautus. Nénten ja tios titiang widadari, Jero. Béh, Dut. Ya, Bli. Tiga ci. Bidadari koné. Bidadari, Dut. Wéh, pébéton bidadari, Bli. Kok kéné moko-moko bidadari, Dut? Langsung, cara nangko matapis, Bli. Eh, nangko matapis yang kéné? Langsung. Langsung? Langsung. Wéh, Sayuwakti, jeroné widadari jak kalih. Ngujang dini di Rurung Gedé. Eh, celapak-celapak né, bang, celépét-celépét. Nyilur. Dan sana kon. Banyak orang. Titiang. Nénten ja tios titiang kuasa Nilotama, Jero. Wah, né madan dari Nilotama, Gusti. Niki mawasta Nilotama. Man niki sira kesen. Tang mawasta Nila Supraba. Duh, né Nilotama. Nila Supraba. Hai, sing ngorta. Apa to, Bli? Né boinan jegég di Kayangan to. Né, Bli. Né, betul. Gedé. Inan jegég. Inan jegég. Yé. Kecil, hai, kalau kecil. Yé. Jegég. Apa ben jegég malu? Yé, nak mula jegég, gitu, Dut. Nah, terus, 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 mari. Rastiti bumi kocap jagat keni bencana. Kawéntenan titiang mriki, tiang Rastiti. Kocap jagat keni bencana. Nyai, ternyata patuh tujuané, Jai. Ternyata dan oh ternyata, Dut. Patuh lah tujuan. Patuh tujuané. Mawali titiang tanya. Dingeh-dingeh lu, Dut, dingeh-dingeh malu. Mawali titiang nanya. Sapa sira sang sinami? Mawali titiang nanya. Sira jero niki. Né, betul. Dari sing taén pesu. Sing taén pesu. Kuper, kurang pergaulan. Sing nawang. Né, bodané Gusti Patih Madri. Ané nyéngkéngan jagat di Kediri Raja. Yén néné nawang, perlu perkenalkan diri. Oh, né sing lén I Wayan Kuntu. Néné nawang. Ketut Wijil, panak Tut Berut. Kenengil, saut né. Nyén mangkin, nyén mangkin matakon, nyén mangkin. Ya, dong niki, mawasta Patih Madri jeg bagus sajan. Bagus, sang ora beli. Ci ora bagus. Oh. Gelah, orang bagus gelah. Eh, tiang ora bagus. Anu, nak lo jegég, bagus. Mau. Yo, mau kénkén. Mangkin punapi pikayun Ratu Cor Gusti. Rayu mangkin. Bener. Nggih, mangkin tiang rayu napi Gusti? Tiang. Nggih, tiang kénkén yo. Kan tiang rayu. Oh, gelah kena aing. Tiang. Oh, nggih, nggih, Palungguh Cokor Gusti. Nggih, Pak. Pak, sapunika pakayun Palungguh Cokor Gusti? Nggih, durus, durus. Nah, kéné nyén jadi adi Lurtama, beli dah nganggon adi kurenan, adi kénkén, nyak apa sing? Men nyak orang nyak, men sing nyak orang masih nyak. Wéh, kéné nyén sing perlu basa-basi biyen, sing perlu larian gomal, sing perlu lewat chat, lewat MiChat, sing perlu. Ya langsung kéné. Langsung, langsung. Jani, ya banyak jani né kéné berteman, Gusti titiang niki, kénkén. Nyak. Yén nyak, orang nyak. Yén sing nyak, ya orang masih nyak. Wéh, memaksa. Ayo, kan? Oh. Oh, mawen niki dekorasi berangkat, ajak resepsi langsung. Oh, dini meja tamu. Oh, ci ketua satu, cang ketua dua. Nah, ci tukang ngorok céléng, cang makan-makan. Ada dayang. Oh, resepsi. Nah. Oke, nyak, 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 nyak. Nyak. Gusti Agung, atur titiang. Nanang dengan. Patut nganggét titiang rabi. Yén Ratu kangkat nganggét titiang rabi. Nanging wénten tunas titiang. Nanging wénten sané tunas titiang, Gusti. Apa ja tagih adi, orang kan beli nak sugih di Kediri Raja. Wéh, jeg orang kan? Orang. Apa kal tagih? Mas, intan, permata, mobil, apa ada jeg orang kan? Anggén ciri ulun Erlangga Pura. Saja tidong-tidong lagi. Tidong saja beli. Wéh, bos seken keneh né. Nyén siatun né. Bos seken keneh. Sing jaga leh irarum né, Jé. Irarum.